مدحوينها جمهورية الصومالي لان مدني موسي بيح عبدي ايا سلان شرف كا قاتي عطب كترسن ايدان كا الالادة حيبها اي جمهورية الصومالي لان اي كسوغنا مسرد مقالة بربراء madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi oo socdaal shaqo ku jooga magaalada madaxda gobolka Saaxiib ee Berbera ayaa xadhiga ka jiray dhismaha dekedda shidaalka iyo gaasta oo laga hirgeliyay magaalada Berbera taas oo door weyn ka qaadanaysa kobcinta dhaqaalaha iyo helista shidaal nadiif ah oo qiimo jaban intaa kadib madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabadda waxana madasha fadhiyay xubno ka mid ah golaha wasiirada taliyaasha ciidamada مسؤولين حلال كلا دوان كهيو حكومة دا جنحصتو مالغا شدايال عالمية إيا مدح دا قبولكا إيا كدقمد بربرا إيا ساحل بهدر داقنكا إيا مرتشرف كلاه أمدش اللغو عسومي مصطفى علي جامع وكوها اللي مقعا شركة دا دكدن هيرقلينيسا أيا شرحات كبحيي مشروعا منفع وكدوغن إيا مراحل كي او صومري إيا قولها أي كدح لدونان شعبكا جمهورية دا سومالي لان بادا قوده هيدا إيا مراكيب واوين oo ila boqol kun oo tan way soo taagi karaan oo shidaal sida toddoba dhuumood ayaa ku jira badweynta oo maraakiibta shidaal ka soo qaadaya waxay keenayaan stationkan inaga dambeeya marka macaamiisha haamaha dhisay iyo BOT halkan bay ka qaadanayaan shidaalkii la isku dardari jiray wixii ma jiraan waa toddoba dhuumood marka mashruucan si fiican buu inoogu hirgalay ما دام أي مراكيب أو إني ما كإيمان كرئيسو بربرة سومالي لان شدال كإيمان أي مراكيب وين سو قاعد يساوي كتشب نانا يا كي هوري سجاستا وحلقو كرسدو ويكتشب أي ساتي هوري وحقادو مهمة دولة دي تو بين إنال شاركا أي إيمان كو سور تقل ساين استعمالان دكدن شدال كأنو هلكن كسمين مراكيب تو دوتيمادو waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi oo lahaa aragtidan in waddanka loo sameeyo dekad shidaal oo weyn oo caalami ah oo waddankeena iyo waddamada jaarkiiba ay manafacaysadaan dhiirigelintiisa taageeradiisa iyo aragtidiisa la'aanteed maanta kamaynu maynu guuleysan kareen mashruucan marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa sharaxay mashruuca noocan ah iyo qiimaha uu qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ugu fadhiyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa ninka fuliyay iyo shaqada tirsan aad u moor ee Mustafa Hogaaminayay mashruucani mu ahayn إنه مشروع على دوه الجبل آدي آدي على مهندق يا مصطفى يا رجل شقين يي يا كبر يو ولا أضمور لا وحنا مهندق يا جن عصلا كلا يا أقوان تاجر كا يا خبرها على هاي دقال بري جري يي هاو بدر عمري سأو سواء لهايين كل ما بده كسر قالا مركا مر بين تا أقوان تا نيا تيجي المجال سوى يفوريني ما توحد فوريني كي عربي كها waa dekad shidaal oo qaran ku leeyahay oo shirkad kasta kuwa jooga iyo kuwa iman doonaaba ay isticmaalayaan oo loo siman yahay oo dowladdu maamulayso si dadka dhex loogu ahaado dadka horey maalgeliyey ayaan ugu sheegnay inaynu meel wax isu geyno iyaga iyo dhaqaalahoodii galay ee aqbalay ee shirkadaha badanayna aad iyo aad loo maadsan yahay inuu wax la wada ahaado qaran kula meel waxkooda maamulo waxaan filayaa inaan dhibaatooyin badan kaga bixi doono oo shidaalka naga haystay oo ay ka mid tahay
هدي شلال الصوشيو قول دول يشلال هدي بلو قاضو شكيه من الوقت يكو قبي شلال كادي بلو علي أودي سلامهي مركي شلال قد تاقر كولا قشوي كل يور إنبر كانوا قيل دول يور إنتاق كولا قشوي خرش كرايهي كسك كرايه وأما خطر كما شلال أول الشوي ما تاقر قول شركة دي وقول عيا تاقر وطوى هذا شركة دي هدي دولتوني إنه دي مقدر بشلال كادي بلو عليسا أنت صومر تاونا هدو عنتيهي هدو قاس كدبكيهي هدو تشتيهي هدي أو هامها قالوا شركة دي هدونا هامين دي بلوغر عاكسا وي مركب كلا وشوه كسا وهاك ما تولي كريد هاشتي فالمره مقادر وي وحنو فينا إنو قيمو كتشوا إنتي هولي وانت مركب كتسلا كنتن تن أفرتن تن وقاس عنتلا وقاس كافكا وقدر أيو موكوسو حرانا يا هامين شركة دي وليسان يا إنتي دوانا بيك فلوية عارف هذا أفريقيا الحيوية الدنيا أنا يجا أول دولة هول ما بلغ فت مركان مشروع على الواد كم دوار أو تي وينين إعاش هاي بعاش هاي يوم كنتر الله يكون هذا وشلال كا وأنا بخير إن شاء الله إنه هول ما مدحونها تشمورية ده أي افتمية وحيابها لقد بور شعب الصومالي الآن أي حكومة دو ذباع هاي لقد بور وحنا لقد بور إلى المقاطنة كقالوا أذيع ولا أكسر خلك الصومال الآن يكون حيبها دقا انت بدن واء دقا يال وحن كل سماء إلى الواء دقا مدد كانت كلا رأي مركا قرك الصومال لازم نوح لغربا إلى النقضان ذل آد تبع اللهان آمنهان نبت قرية أهان لشق يسكر عرب وعدي إنو تبع دعوة أي كو آمن تحوله إذا يحن سيد على الغربا أذيك ولا يسمون الغربا مدني موسبيح عبد المدحونها كمرية الصومالان أي يوم هذ علي عد كستاء وشعب الصومالان واحترقي ستي لنعي ذا كم عنت الدقالها جرهان جناس وحرتها هن آدي هذا المهذب يا شركة دي هوش قبتي في شراي سين قبتي هو يكسر هذا ذلك صار يجي صار يسي عندك هو حمل وهو أمري أساس وسق سوق علي شركة له هو وين شو جالسي كم جابشين أمام ثالثا أو سعيد إلى أن تكون هناك أي شخص يحتاج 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 إلى isugu indhaha ka soo qaaday halka dhumaha shidaalku markabka marka ay ka soo qaadayaan laga soo bilaabayo iyo halka ay ku shubayaan ee haamaha ah waxna madaxweynaha sharaxaad ka siiyay mas'uuliyiinta gacanta ku hayay dhismaha mashruuca dakada shidaalka iyo gaasta ee jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi geesta kale waxa uu kormeeray xarunta maamulka gobolka Saaxiil waxaanu halka kulan kula qaatay mas'uuliyiinta gacanta ku haya gobolkan ردوان عيديد إسماعيل أكيد ورباهين تقرن كتشموريود دا سومالي لان مقالي حيبيت دا بربراء إيه قبل كالساحل